Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Райондин хуьрерин администрацийрин тухузвай кӀвалахрикай нубатдин передача гузва чна. Къе чун мугьман хьанва районда чӀехи ва гуьруьшкуь хуьрерикай сад тир Эминхуьруьз. Ругуд хуьруьн жемят са хизан хьиз яшамиш жезвай хуьр я. Социальный аваданламишунрин рекьерай виликди камар къачузвай хуьр я им районда. Чун мугьман хьанва инал администрациядин кьил Карибов Бейдулла Абдулазизовичаз. Бейдулла стха, чаз куьне куьрелди лагьана кӀанзава эхиримжи вахтара хуьре тухванвай социальный месэлайрикай. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чи хуьре зун хкяйла кьулухъ гзаф кӀвалахар чна авунва. Первый чна авур кӀвалах язва Эминхуьруьн къубу михьна. 1 километр къубу хъсанзавачир, яд физвачир, ил ацукьнаваз михьна, халкь поливной цел обеспечитьна. Ахпа чна сурар вопросар, михьунар, цӀийи акъваздай халкь и чкада марф авай вахтунда ацукьдай акъваздай чка туькӀуьрна, рекьин къерехар михьна. ГьакӀни хуьре маса гзаф кӀвалахарни авунвайди я. Данное время чна гьазурзава къир цӀурурзавай установка с целью къир цӀуруриз, ямочный ремонт авун патал хуьруьн авай, хуьре авай ямаяр. ГьакӀни буквально са кьвед-пуд йикъалди чна гьа ам куьтягьда, ийизвай установка, гьам гвачиз чаз четин я ямочный ремонт ийиз, вучиз лагьайтӀа бюджетный средств, бюджетдай чаз ахъайнавач пул на дорожный фонд, гьакӀни чна чи возможностьдиз килигна, яваш-яваш башламишиз кӀанзава, буквально и кьвед-пуд йикъалай ямочный ремонт хуьруьн, хуьре авай ямаяр дуьзарун патал. ГьакӀни им чи основной кӀвалах я, чи хуьруьн девлет язва именно асфальт, маса хуьрера авачир асфальт. ГьакӀни первостепенная задача заз аквазва, наряду с поливной, с питьевой водой и рехъ язва. Инал ихтилат физвайди шегьердилай и хуьруьз къвезвай рехъ яни, километрдин зур лекъвер, фурар акъатнавай? Лекъвер дуьзарна кӀанзава, фидай состояниеда амач, халкьди минетзава гьа ам дуьзардайвал, рехъ дуьзардайвал. И по возможности чна ихьтин еке ямаяр хуьруьн къеневайбурни дуьзарда. Гьелбетда, хуьруьн социальный месэлаяр гьялунин кардиз еке роль къугъвазвайди язва налогар кӀватӀунин. Чаз ван хьайивал, и хуьре налогар кӀватӀзава и чкадал, хуьруьн администрацияда. Налогар кӀватӀуникайни са кьве гаф лагьана кӀанзава куьне. Валлагь, налогар и, зун хьайила кьулухъ налогарин вопрос гзаф четиндиз къвезвай тир. Вучиз лагьайтӀа налогар халкь фена кӀанзава, налогар гуз Кьасумхуьрел, Белижриз, Дербентриз четинвилер ава. Ахпа чна эцигна терминал. Терминалдани чна определённый суммаяр вноситьна, гьана са тӀимил кьван нюансар аваз чаз лишний пулар гуз къачуз кӀанзавачир халкьдивай, потому что гьана терминал гвайбуру чаз условияр эцигнава, 30 манат лишний къачудайвал, гьахьтин. Чна гьабурун договор расторгнуть авуна, гила чна непосредственно чна къачузва налог, лишний пулни къачузвач, положенный земельный налог, имущественный налог, арендная плата, вири чна инал къачуз, чи кассирди вносить ийизва через компьютер аниз, счётра, КБК-ра, положенный КБК-рин земельный налог вичин, дуьз чи чаз хкведайвал а пул. И гьа кӀвалах хъсандаказ наладить хьанва, халкьди добровольно атана платитьзава чаз налогар, нюансар авазва чаз по арендным платам. Гьа вопросарни чаз икьван сход хьанва хуьруьн арендаторрихъ галаз, гьабуру лагьанва, чпини арендный платаярни вовремя вносить лагьана. Хуьруьн михьивал, чин къалурзавайди михьивал я. И хуьре михьивилер хуьнин социал месэлайриз гьихьтин фикир гузва? Куьне мусор ина тухузвани тракторалди, гьикӀ тешкилнава? Валлагь, мусор чи, ада хуьре кьве сеферда первого, 15-го вывозиться ада. А кӀвалахар чи давно организовывать авунвайди и до меня. Исятда авай кӀвалах, чи халкьди гьарда вичин варцивилик квай чкаяр михьна, гьа чкаяр са кӀус порядок туна, ахпа чна наряду гьа и кӀвалахрихъ галаз са шумуд сеферда с участием спортшколы, с участием медпункта, амбулатории, школадин учителярни къвез чна са шумудра гьахьтин субботникар авуна, чна михьивал аквазвай чи хуьруьн. Бейдуллагь Абдулазизович, ихьтин са кардикай лугьуз кӀанзава, инал за винидихъ лагьана, и хуьр социальный рекьяй районда хъсан хуьрерикай сад я. Жув и хуьруьнви яз заз и кӀвалах лап хъсандиз чизва. Амма гьайиф хьи, чкадал гьял жедай са бязи месэлайрин патахъай хуьруьнвияр къвезва арза-ферзедиз райондиз, гьатта республикадин талукь организацийризни арзаяр кхьизва. Ина и йикъара райондин администрацияда атанва и хуьруьнви Асаханов Селимхан. Гьада лагьайвал чаз, вичини къуншидин арада гьа куьчедин патахъай са гьихьтинтӀани чуьруькавалда. Чаз чизва куьн гьанал чкадал са шумудра фенвайди, къени куьн гьанлай хтай чаз чизва, гьа месэладикай вуч лугьуз жеда? Валлагь, халкьдин арара, къуншийрин арара ихьтин конфликтный ситуацияр хьана кӀанзавай туш. Вучиз лагьайтӀа мукьва-кьилидилай, чибур лезгийри поговорка, жуван къунши хъсан я лугьуда. Но гьахьтин ситуацияр жезва, чаз неоднократно са маса ситуацияр, гьахьтин ситуациярни хьана, чна регулировать авурди я, мад жалобаяр хьайи туш. И Селимханов, Асаханов Селимхан, валлагь, са шумудра, са вад сеферда зун фена гьаниз, гьа конфликт разбирать ийиз, гьа кьве къунши гзаф чеб чпихъ галаз кьунвач. ГьакӀни гьа это русло и на нас отражается. Чун фейиз разбирать ийиз, ахпа и последний сеферда Селимханан письменно аманвайди, письменно, адазни чна жалобадиз ответ гана, чна обязательно гьабуруз кьве патахъайни хвел жедайвал, хуьруьн куьчедин юкь са кӀус вине хьана кӀанда, кьве патахъни атай марфадин яд, маса ятар атайла, ам жедайвал, кьве патахъни фидайвал. Гьа Селимхан яз вуч батӀул яз, гьа кӀвалахар хъсан чин тийиз фенва чӀехибурун патав, зи патав атайди са шумудра, чна адаз лагьайди я, вун батӀул я, вуна дуьз ийизвач, вун къуншидихъ галаз рахадай къайда авайди я. Ахпа гьакӀ объяснятьна, гьа къе чун фена, ваз квез акуна, разбиратьна вопрос, кьве патахъни яд фидайвал договориться хьана, кьве къуншидизни лагьана, гьахьтин конфликтный ситуацияр кьве къуншидин арада хьана кӀанзавач, потому что чна гьахьтин кӀвалахар, меры принимать тавуртӀа, пока абур чӀуру кӀвалахриз элкъведа, я икӀ жеда, гьахьтин кӀвалахар чаз кӀанзавачир чи хуьре хьана. Хуьре чаз аквазва цӀийи тир куьчеярни арадал атанва, лугьуз жеда микрорайонарни, гьа район, цӀийи куьчейра аваданламишун кӀвалахар гьикӀ кьиле тухузва, гьана херхен вегьезвани, хуьлерик турбаяр кутазвани, и кӀвалахар гьикӀ я? Гьахьтин кӀвалахар са тӀимил кьван чи бюджетдин положение гзаф хъсанзавачир ман. Чаз, зун кьабулайла кьулухъ, зун выбирать авайла кьулухъ са кӀус кьван буржар алай чал. Финансовое положение гила са тӀимил кьван чи собственные средства, налогар халкьди гудайла, са тӀимил кьван выравнивается, чаз буржар ала, чун обязаться долгар ава, Махачкалинский са фирмада почти са 80 тысяч, и Новомакинский са фирмада газ тухвай мус ятӀа са 10 сан вилик. Гьахьтин финансовое положение хъсанзавач, но чи план, графикра кхьенвайди августдиз чна чи са кӀус финансар кӀватӀ хьайила, чна газдин вопросарни, цӀийи микрорайондин давление авач лугьуз пис газдин, гьа вопросарни решатьда. Ва по возможности чӀурузай чкайриз кутада турбаяр, и гравийярни вегьена, Аллагьди гайитӀа, чи кӀвалахар чна чи вилик кутаз кӀанзава. Бейдуллагь Абдулазизович, хуьре са шумуд ихьтин идарани кардик ква, клуб, медпункт. Санлай къачурла, хуьруьн администрациядин кьил яз куьн гьа кӀвалахдилай рази яни, гьа идарани? Валлагь, чи клубди, чи КДЦ чӀехиди СултӀан-Агьмед хъсан граф порядочный гада я, вичи гьана кӀвалах организоватьнавайди хъсан, ихьтин кружокарни авайди, далдам тидин, чӀагъан, кларнетдай гьахьтин кружокарни авайди, гзаф ихьтин порядочный, вуч хъсан гада яз гьахьтин кӀвалахар кьиле тухузвайди ада. Ахпа медпунктдилай чаз жалобаяр авазва, валлагь, дуьз лагьайтӀа, гьана ихьтин нюансар авазва, но чун, зун арабир физвайди я чна чи врачдихъ галаз гьа кӀвалахар обсуждатьзавайди, мераяр приниматьзавайди, чтобы гьахьтин жалобаяр тахьун патал, халкь дуьз обеспечивать, медицинское обслуживание дуьз авун патал, гьахьтин встречаяр хьанвайди я. Спортшколадани хъсан кьиле тухузвайди чи Абдул стхади, гьадан тренервал, уже гьадан подчинённыйяр маса городра, чӀехи городра тренерар яз кьиле физвай кӀвалахар кӀвалахар ийизвайди я. Гьабуру активное участие принимать общественный чи жизнида. Чаз кӀанзавай чи халкьдин дуланажагъ хъсан хьун я. Гьа кӀвалахар поточно ина кӀвалахзавайди я. Чи суалриз жавабар гунай чухсагъул, хуьр мадни авадан, хъсан хьуй. Чан сагърай. Исятда чун, гьуьрметлу юлдашар, ЦӀийи Макьарин хуьруьн кьилихъ гала, чи суьгьбетчини хуьруьн администрациядин кьил Къазиагьмедов Асамудин Алиевич я. Асамудин Алиевич, чун атунин себеб ихьтинди я. Муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудиновича хуьрерин поселенийрин кьилериз ганва тапшуругъар. Яни агьалияр целди таъминарунин, аваданламишунин кӀвалахар тухвана куьтягьунин, налогар кӀватӀунин ва ихьтин рекьера. ГьакӀни чаз квез суал гуз кӀанзава сифте нубатда, хуьре социальный месэлаяр гьалунин, агьалияр хъвадай, дигидай целди таъминарунин кӀвалах гьикӀ тешкилнава? Гьуьрметлу Макьарин хуьруьн жемят, гьуьрметлу тамашачияр, квез чизвайвал, Макьарин хуьр районда, Макьарин сельское поселение районда чӀехи поселение я. Гьелбетда, географическое положениедал чи хуьр районда и федеральный трасса къерехда ава, кӀунтӀ алай хуьр я. Чна исятда, са исятда ваъ, са зун кӀвалахал хьайила кьулухъ чна основной кӀвалах чна тухузвай кӀвалах им я, гьам гьар юкъуз, гьар тухузвай кӀвалах им я, халкь хъвадай цел таъминарун я. Халкь дигидай цел, салаз гудай цел таъминарун, им чи важиблу месэлайрикай са месэла я. Гьелбетда, гад исятда четинвилер аватӀа, чавай должный къайдада постоянно хъуьтӀуьз хьайитӀани, гатуз полностью вири халкьдиз сад хьиз хъвадай яд таъминриз жезвач. Вучиз лагьайтӀа водопроводный линияр тухванва, 70, 65 лагьай йисуз тухванвай водопроводный линияр я. Хуьрер авайди я, рассчитатьнавай тир хъвадай циз, виняй къвезвай 200 диаметр трубадиз рассчитатьнавай тир 200, 300, 500 кӀвал ийиз. Исятда хуьре хьанва 1000 кӀвал ва гьакӀни хъвадай яд къвезва чаз вини Советский хуьряй агъадал, Советский хуьруьн къерехда квез чизва исятда эцигнава коммерческий структураяр, мойкаяр, магазинар, кафеяр. Гьабуру несанкционированный врезкаяр авуна, тухванва ятар, чаз хуьруьз исятда хъвадай яд в полной мере и кӀунтӀ алай чкадиз, особенно и хуьруьн и пата чаз, гьуьрметлу, абур чаз яд хуьруьз бес жезвач. ЯтӀани чна са шумуд сефер фена гьар йисуз, гатфарин вахтунда садра-кьведра физ, гьа ятӀар собственный техника жагъуриз ина-ана пул гуз, халкьар тухуз, чна сварщикар нанимать ийиз чна гьа ятар атӀайди я, ва гьакӀни атӀана а кӀвалах туькӀуьзва, атӀайла мадни пуд къалай, вад къалай гьабур галкӀур хъийизва. Хъвадай цин патахъай гьахьтин положение ава, гьуьрметлу юлдашар, четинзава хуьруьн къене исятда гатун вахтунда, хъуьтӀуьз исятда, гьакӀни халкьар исятда кранар ахъаз тазва. Чна исятда кьабулнава постановление исятда администрацияди, гьа нарушенияр авур ксар, кранар ахъазвайбур, исятда особенно ятар ахъазвайбуру, авачир ксар, авачиз аваз, авайбуру кранар ахъазва, багьна ийизва, кранда кӀизва къачуна, гьабур чна башламишда туьбегьламишиз, штрафар ийиз, къведай понедельникдилай башламишна чна хуьре работникар твада куьчейра, исятда секретарни работник обходиз куьчейра авайди я, гьа и кӀвалахар чна вилик пад кьада, яд исятда кранар ахъазвайбур особенно чна исятда штраф ийиз башламишда. И къубу цин патахъай чаз квез чизвайвал, исятда чна ина 200 метр и къубу, 200 метр атӀа къубу, чӀехи къубуяр я ибур, хуьруьз исятда михьинва, са кое-как чна ама яд исятда обеспечивать халкьдиз, ва къайдада цин патахъайни, хъвадай цин патахъайни гьа ихьтин ситуация исятда. Асамудин Алиевич, налогар кӀватӀунин месэла гьикӀ я? Агьалийри налогар гузвани, тахьайтӀа четин жезвани месэла гьикӀ я? Налогар кӀватӀун исятда икӀ ава ман, гила, налогар гузвайбурни ава, гун, исятда основной гатун вахтунда халкьар вири почти жегьилар, исятда вири патарал ала, сезон я исятда, гьар ба гила сала кӀвалахзавайбур ава, исятда вирида силлагь жезвайди я, чна ахпа гуда октябрдиз, ноябрдиз. Исятдани къе работник, налогар кӀватӀзавай работник ава чаз специально тунвай за штат, налогар кӀватӀун паталди, вучиз лагьайтӀа чна кӀватӀунмазди добровольно чпи чпиз налог са 5 процент гайитӀа мад гузвай туш. Чна исятда хуьре работник тунвайди я секретарни галаз обход ийиз, исятда земельный налог, имущественный налог, и прямой чи бюджетдиз хуьзвайди ва арендная плата. Исятда, гьуьрметлу юлдашар, а налогар кӀватӀиз чна исятда четинвилер ава, гузвайбурни ава, основной гила, основной халкь исятда силлагь жезва, пул гвач, четинвилер ава, сезон куьтягь хьанва, сезон куьтягь хьайила гьахьтин четинвилер чна кӀватӀ башламишзава исятда. Са 10-15 процент чна кӀватӀнава исятда къизин къалди. Гила основной октябрдиз, сентябрдиз вацра чна амун желб авуна вири къуватар, чна налогар гьар йисуз чна план жезвайди я, чна план кӀватӀиз башламишда. Чаз аквазва са и ЦӀийи Макьарин хуьр туш ихьтин месэла авайди, гьакӀ вири хуьрера куьчеяр атӀуз, асфальт цанва, къван тунвай куьчеяр, херхемен къайдадиз гъанвай куьчеяр я. КӀвалерин вилик харадиз яна жезва къум, тахтаяр, къванер ва ихьтин маса шейэр. Гьабур къагъуда лугьуз фадлай заз чиз администрациядин кӀвалах тухузвайди, чакай и эхир мус эцигиз жеда и чӀуру гьалди? Валлагь, чи исятда вирида чаз чизвайвал, чи хуьре халкьдин менталитет гьахьтинди хьанва. КӀвалин вилик квай чкадиз вегьиз къван, къванер, 20 йисуз, 15 йисуз, замечанияр чна устный къайдада, чна 2015 лагьай йисуз, 2014 лагьай йисуз, саки гьар йисуз 15-20 касдилай, гьар йисуз чна штрафарни авурди, протоколар кхьена, гила чун мажбурнамиш жезва, хъел тур садани дуьз туш, устно лагьаналди халкь гъавурда кьазвач, са бязи вахтара халкьар чпик тахсир кваз-кваз, чпик тахсир кваз-кваз. Вуч чаз кӀанзавайди вуч я кьван? КӀвалин вилик квай чка хвел хьун, кӀвалин вилик квай чка михьивал тухун, чна мусорный машинни исятда гьар вацра кьве сефер, пуд сеферда исятда куьчейра тваз, мусорный муьжуьд-кӀуьд йис последний эхир йисара чна частный машина нанимать договор кутӀунна чна мусорный гадарзавайди я и полигондин чин. Ва гьакӀ ятӀани чкӀинвилер ийизва, кӀвалин вилик строительный материалар ква, 15-20 йисуз гъана къванер, къум кӀвалерин вилик тазва, исятда чун мажбурнамиш жезва, протоколар, обходар авуна хьиз, исятда кьве работник распоряжениедал, постановлениедал акъудна хьиз. Исятда чал гьахьтин функцияр возлагатьнава Республика Дагестан чи Народное собраниеди, гьана вири самовольно складирование строительных материалов, самовольный захват земельных участков и нехир авачир малар акъудун, гьабур чак и самовольно яд ахъаюн, ихьтин чӀуру нарушенияр авурла, чна исятда ракъурна хьиз кхьена предписание, срок гана 10 къун, 15 къун къене гьабур къахчун тавуртӀа, чун мажбурнамиш жезва гьабур протокол кхьена штрафар авун. Эгер сад лагьай сеферда гьабур штраф дуьздаказ исполнять тавуртӀа, пул тагайтӀа, двойное исполнение, а потом уже маса штрафар еке хкаж жеда къиметар. ГьакӀни четинвилер ава, халкь гъавурда кьазвач, гьакӀни лап четин къай. Са и хуьр туш, вири хуьрера чун физва, кьейи хайиди квайди я, мехъерик физва, хуьруьн къене гьакӀ хьанва, магазин эцигзава, магазиндин вилик складировать материалар. ГьакӀни вичиз ганвай чилел ихтияр аваз адаз вири кӀвалахарда, артухан чил язва администрациядин, гьанал михьивални авун кӀанда, гьанал алай материални вахчун кӀанда, дуьз къайдада озеленение авун кӀанда. Чаз квазва исятда ина атӀуз дальше федеральный трассадай фидайла Урусатдин кьатӀана чешнеди гьихьтин михьивилер аватӀа, гьакӀни чи хуьрера гьакӀ хьана кӀанда. Районный руководстводи чи вилик постоянно гьа вопрос, гьар совещаниейрик килигзава, вопросар гьабур я. Чун исятда мажбурнамиш жезва жерме ийиз, штрафар ийиз, гьа недостаткар акъудун паталди. Аслан Абдулалиевич, и эхиримжи вахтара кьвед-пуд совещаниедал аватна, кватна месэла районда хьайи. И законсуздаказ чилер кьазвайбур ава, вине куь хуьр кьве патал пазвай шегьрерихъ ава. Гьадан тарар санавай гуьрчег чка ава, гьабур кӀенерикай чка яна кьунва. ГьакӀ хуьре чаз ван къвезвайвал маса куьчейрани авазва хьтин законсуздаказ кьунвай чкаяр. Гьабур ахъаз са жезвачни чага? Эхь, гьабур, и хьайи месэла за совещаниедани лагьайди я, гьабур са шумуд йисуз, кьвед-пуд йисуз гьа и вопросар ават хьана. Самовольный захватар и федеральный трасса къерехдагъда кӀвалин тарар авай, озеленение авун паталди, 80 лагьай йисуз совхозар авай девирда гьабур огородитьна хьиз сеткадалди, гьабур гьавайдиди, гьа кӀвалерин иесийрик вирик временное пользование, гьабур озеленение хьун патал ганвай тир, гила тарар чӀехи хьанва. Тарар чӀехи хьанватӀани исятда гьа озеленение са бязибур сад-кьвед-пуд хозяйство килигзава, амма абур исятда килигзамач чкайриз, мусор аламиш жезва. Квез аквазва са телевидениеда гьикӀ требованияр аватӀа, чна постоянно убирать авун паталди гьар неделяда, кьве неделяда садра мусор убирать ийиз, работникар, частникар нанимать ийиз, чи работникар экъечӀиз мусор убирать ийизвайди я. ГьакӀни исятда чна мажбурнамиш жеда мад гьабурулай кхьена протоколар, самовольный захватар ахъайна хьиз, дуьз къайдада чкаяр гъун. И кимивилер арадай акъудун патахъай районда кардик квай хьтин къуллугъар ква. Квез хуьруьн администрация сабурдин патай куьмек авани тайин, участковый инспектор кьуртӀани жеда, гьахьтин маса къуллугъар? Ну, участковый инспектор, дуьз лагьайтӀа, эхиримжи йисуз тӀимил кьван къерех хьана, вучиз лагьайтӀа гьабурузни еке требованияр ава исятда, экстремизм, терроризм вопросар ава, чпиз адал вахтунда масаниз командировать ийиз, гьахьтин чна обращать хьайила, гила участковый инспекторни чи хуьряй хьана кьвед-пуд варз я, кас постоянно чкадал ала, чна гьа касни желб ийида. Основной чаз гила куьмек авайди район администрацияда, чаз административный комиссия авазва, секретарь административной комиссии ава, председатель административной комиссии ава, чна непосредственно герек хьайила гьар работникни эверзава, къвезва эхь. Непосредственно гьар неделяда садра архитектор района Мустафаев Мустафа Абазович атай вахт авай туш, гьа ихьтин кимивилер къвез непосредственно телевидение галаз къалуриз, гьабур чна совместно саналди чна и арадай акъудиз алахъда. Авазва ихьтин куьмекар, авазва чаз. Чазни инанмишвал ийиз кӀанзава, кӀвалахар арадай акъатда, чӀуру кӀвалахар, хъсан жеда вири.